Sani Ashirwade, Hansani Phanbai, Nio Sito Asupayo, এবং অমন সময় দংনাই Lukurokni gana subsoi bujai tongnani tai je sini limited fund ni bisingti sini Lukurokno bahai ke samung kaham khaiman mainly sini education sini what tuyo tai sini health no sini focus tongnai ebong bubagrani leadership ni bisingti sing desak samung kaham khaiman sak sing samung kaham khlaini omon somai tongnasi Sir, nong je notification no the khoroksa simse EM chong tai ro group chong jak no o sai full daman nai miya no saklai dikamo BC election pore Bisiba to tikramo tha hapang asukha tai bisiba bo planning tongnai sini planning omno sakase mainly sini health education tai sini what ni tai সমস্যা ni tin sing samkene ebong je limited fund mamani sing amoni bising tino Lukurokni bagi kami ni bagi hamkrai samu painai sing